Быйыл саха норуотун маанылаах ытык кырдьаҕаһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Яким Дмитриевич Избеков, Уустаах Избиэкэп төрөөбүтэ 115 сылын бэлиэтиибит. Яким Дмитриевич Избеков 1909 сыллаахха Мөҥүрүөн нэһилиэгэр Хара Оттоох диэн алааһыгар дьадаҥы, элбэх оҕолоох ыалга төрөөбүтэ. Ийэлэрэ Мария Львовна Баатара нэһилиэгиттэн төрүттээх. Кини туоһунан үчүгэйдик иистэнэрэ уонна туос иһиттэри оҥороро. Аҕалара Дмитрий Гаврильевич Избеков Мөҥүрүөн нэһилиэгин төрүт олохтооҕо, мас ууһун идэлээх эбит. Бииргэ төрөөбүт биэс уол, үс кыыс оҕолоруттан Иекиим саамай кыралара, дьонугар сүөһү көрсөрө. Ликбезка ааҕар суруйар буолбут. 1922 сыллаахха оскуолаҕа үөрэнэ киирбит, ол эрээри үп-харчы суоҕунан кыайан үөрэммэтэх. 1929, 1930 сылларга Дьокуускайга фабрично-заводской оскуолаҕа тимир ууһун идэтигэр үөрэнэр. Ити сылларга драмкружокка сылдьан кыра испиктээкиллэргэ оонньоон сыанаҕа тахсар буолбут. Маннык оонньуу сырыттаҕына дьоҕурдаах уолу бэлиэтии көрөн тыйаатырга артыыһынан ылбыттара. Икки сыл үлэлээбитин кэннэ Москватааҕы Луначарскай аатынан институкка үөрэххэ барбыта. 1936 сыллаахха ити институту саха отделениетын бүтэрэн, идэтийбит артыыс буолан дойдутугар эргиллибитэ. Итинтэн ыла 1971 сыллаахха пенсияҕа тахсыар диэри Саха тыйаатырыгар артыыһынан үлэлээбитэ. Сүүсчэкэ араас быһыылаах-туттуулаах, тус-туспа характердаах образтары айбыта. Ордук чорботон бэлиэтиэххэ сөп, Ньургун Боотур драмаҕа Түөнэ Моҕол оруолун, Степан Ефремов Чуумпу кытылыгар Солко Миитэрэйи, Суорун Омоллоон Күкүр Ууһугар Түптүр Хараны, Анемподист Софронов Таптал диэн драматыгар Сис Сэмэни, онтон да атын оруоллары таһаарыылаахтык оонньообута. Яким Дмитриевич сытыы сатирическай комедийнай уобарастары ордук ситиһиилээхтик айбыта. Холобурдаан эттэххэ, Күкүр Ууска Түптүр Хараны төһө даҕаны ньүдьү-балай, хомуйса сырыттар, Төһө даҕаны бытархай майгылааҕын иһин, киһини аһыннарар гына оонньообутун элбэх киһи көрбүт буолуохтаахтар. Яким Дмитриевич өссө уруһуйдуур уонна суруйар дьоҕурдаах. Уруһуйунан өссө институтка үөрэнэ сылдьан дьарыктаммыт. Сорох уруһуйдара Дьокуускайга Михаил Гавышев ойуулуур-дьүһүннүүр искусство уонна Емельян Ярославскай аатынан өрөспүүбүлүкэтээҕи кыраайы үөрэтэр түмэлгэ уонтан тахса үлэлэрэ көрдөрүүгэ тураллар. Яким Дмитриевич бэйэтэ алаадьы оҥоро турар саха дьахтара, былыргы эмчиттэр, сэрииттэн төннүү, Өлүөнэ диэн үлэлэрин табыллыбыттарынан ааҕар. Уустаах Избеков саха былыргы инструменнарын тилиннэрбит өҥөлөөх. Холобур, иирэр дьаҕа уонна дьөллөккөй күпсүүр диэн саха былыргы музыкальнай инструменнарын кини булан ылан олоххо төннөрбүтэ диэн быһаччы этиэххэ сөп. Онтон ыла билигин Хас биирдии норуодунай ансаамбыл маннык инструменнаах. Бу инструменнары сөргүтэн оҥороругар кини былыргыттан ыла олоҕурбут ньымалары туһаммыта. Бу инструменнара анал ньыманан имитиллибит, куурдуллубут, чопчу түһэрэ саастаах кыыл тириититтэн оҥоһуллубут буолаллара. Яким Дмитриевич өбүгэлэрбит үгэстэрин, олохторун-дьаһахтарын үчүгэйдик билэрэ. Ол курдук кини бэйэтин кэлин олорбут олбуорун иһигэр Маандайга уонча араас сэргэни туруорбута көрүөххэ дьикти үчүгэй. Холобурун ыһыах сэргэлэрэ, тиэргэн сэргэтэ, туос ураһалаах сэргэ, мааны ыалдьыт сэргэтэ онтон да атыттар. Балары барыларын сүрдээх үчүгэйдик быһааран элбэҕи кэпсиир идэлээҕэ. Маандайга оскуола оҕолоро, учуонайдар, суруйааччылар, артыыстар, устудьуоннар, кыраныысса таһыттан сылдьар туристар тохтоон, көрөн-истэн ааһаллара. Француз үөрэхтээҕэ Жак Карро Иоаким Избековка уһулуччу суолтаны биэрэн бэйэтин диссертациятыгар суруйбута. Диссертациятын улахан өттүн Иоаким Дмитриевичка анаабыта. Кини өссө бу суруйар үлэм сулуһум буолуо диэн турардаах. Маандайга Северфильм режиссера Алексей Романов «Орто дойду» диэн художественнай киинэни уһулбута. Ол туһунан Майя Холгуминская «Советы Якутии» хаһыакка суруйан турар. Яким Дмитриевич үҥкүүнү туруорууга идэтийэн балачча тахсыылаахтык үлэлээбитэ. Өссө 1937 сыллаахха Саха тыйаатырыгар «Таба», «Чараҥ» диэн үҥкүүлэри туруорбута. Онтон 1967 сыллаахха Майаҕа уус-уран самодеятельность бэстибээлигэр «Боотурга уһуйуу» диэн үҥкүү туруорбута. 1978 сыллаахтан ыла Василий Павлович Винокуров салайааччылаах Кыталык үҥкүү ансаамбылыгар сүбэһит быһыытынан элбэхтэ көмөлөспүтэ. Яким Дмитриевич сүбэлээһиннэринэн оһуор, түһүлгэ, удаҕан, уонна Кыталыктар үҥкүүлэрэ диэннэр туруоруллубуттара. Бу үлэлэри көрөөччүлэр чугастык ылыммыттара. Оһуор үҥкүүтэ бу Кыталык ансаамбыл саамай биллэр, аатырбыт үҥкүүтэ. Ханнык баҕарар кэнсиэр манан саҕаланар уонна түмүктэнэр этэ. Оһуор үҥкүүтэ саамал ыһыах сайа охсор салгыныттан, саха киһитин күннээҕи айар-тутар олоҕуттан оһуор тэҥэ оргууй айыллан тахсыбыта. Яким Дмитриевич элбэх дьарыктарын таһынан хас да кинигэни суруйан бэчээттээн ааҕааччыларга бэлэхтээбитэ. 1945 сыллаахха «Сыгый кырнаастыыр» диэн драманы суруйбута кинигэ буолан аҕыйах ахсаанынан бэчээттэнэн тахсыбыта. Бу драма Саха государственнай театрын сыанатыгар хаста да туруоруллубута. Кэлин бу драманы Ньурба, Таатта народнай театрдара эмиэ туруора сылдьыбыттара. Баайка, Оотуй уонна Тоотуй, Олох салҕанар диэн сэһэннэри дьон-сэргэ сөбүлээн ааҕар. Баайка, Оотуй уонна Тоотуй сэһэннэр 1921, 1922 сыллардааҕы гражданскай сэрии кэмнээҕи олоҕу көрдөрөр буоланнар, оҕолор оччотооҕу кэми бу кинигэлэртэн үчүгэйдик билэллэр. Яким Дмитриевич биэс кинигэтин таһынан хас да үһүйээннэри, ыстатыйалары суруйан хаалларбыта. Тоҕо Манчаары диэн ааттаммытай уонна туохтан Чоочоҕо өстөммүтэй? Үһүйээнэ Иван Георгиевич Березкин хомуйан оҥорбут «Манчаары норуот номоҕор» кинигэтигэр киллэриллибитэ. Яким Дмитриевич артыыс эрэ буолбатах, кини суруйааччы, драматург, үҥкүү туруорааччы, сахалыы кылыһах ырыа маастара, этнограф, ойууннааһын сиэрин-туомун билээччи, үгэстэри төрүт өбүгэ абыычайдарын тилиннэрээччи. Быһата, уустаах Избиэкэп дэгиттэр талааннаах саха киһитин саарына этэ. Кэрэ айылҕалаах Маандайга сүрдээх интэриэһинэй, элбэх дьарыктаах, киэҥ билиилээх-көрүүлээх ытык кырдьаҕас олорон аастаҕа.